Plebios ti neithiwr, mab annwyl dy fam. Plebios ti neithiwr, mab annwyl dy fam. Pysgota mam annwyl, o cwyriwch fy ngwely rwy'n glaf, am calon ar fyned i'r bydd. Pali oedd dy bysgod, mab annwyl dy fam. Pali oedd dy bysgod, mab annwyl dy fam. Rai brithion mam annwyl, o cwyriwch fy ngwely rwy'n glaf, am calon ar fyned i'r bydd. Be roed i dy dad, mab annwyl dy fam? Be roed i dy dad, mab annwyl dy fam? O 5 punt mam annwyl, o cwyriwch fy ngwely rwy'n glaf, am calon ar fyned i'r bydd. Be roed i dy chwaer, mab annwyl dy fam? Be roed i dy chwaer, mab annwyl dy fam? Wel, injan yw ni o cwyriwch fy ngwely rwy'n glaf, am calon ar fyned i'r bydd. Be roed i dy fam, mab annwyl dy fam? Be roed i dy fam, mab annwyl dy fam? Wel, ffortiwn mam annwyl, o cwyriwch fy ngwely rwy'n glaf, am calon ar fyned i'r bydd. Be roed i dy gariad, mab annwyl dy fam? Be roed i dy gariad, mab annwyl dy fam? Wel, cortyn i'w chrogi, o cwyriwch fy ngwely rwy'n glaf, am calon ar fyned i'r bydd.